Nō te ata nei i whakatūwherahia ai te whare oranga i te whare herehere o Spring Hill i Waikato. Tata ki te 20 miriona tāra te rahi o te pūtea kua whakaritea e te Minita Tuarua i ngā Take Mauhere, e Pita Sharples, kia kore ai ngā mauhere e takahi anō i te ture ka puta mai ana rātou i te whare herehere. I te ata tū nei i rere te karakia ki te whakawātea i tēnei whare. He whare oranga ake mō ngā mauhere Māori. Na ka whakaaro mātou, whakatū ētahi whare, whakaora ai ngā mauhere. Kua whakatinana taua moemoeā i te rā nei. How much to rent on this Peter? E rua ngā whare oranga ake kua tūwhera, 16 ngā moenga. Kia noho tonu, kia noho pai rātou i roto i ngā hāpori, kia kaua rātou e pirangi ki te hoki mai ki konei. Nā reira, he kaupapa Māori te whakaaro, he kaupapa Māori te mahi kei roto. He 5% noa iho o te katoa o te iwi Māori kua taka ki te hē. O taua whika, he haurua o te iwi mauhere he Māori. Engari ināianei ki raro i te kaupapa whare oranga ake, kua riro mā te toenga o te iwi Māori e awhi i ngā mauhere Māori. E mōhio ana mātou mai te tari, me angitū mō te katoa, me angitū mō te hunga hara Māori. Ka riro mā te Ratonga Toko i te Ora o Raukura Waikato te mahi nui ki te whakahaere i tēnei whare. Mā ngā whānau, mā ngā iwi o waho hei haramai ki te awhi tēnei kaupapa. I te tahua pūtea o tērā tau ka riro ki te Minita Take Tuarua mō ngā Mauhere he 20 miriona tāra ki te hanga i ngā whare oranga ake. Ināianei e rua ngā whare kua tū, ki te awhina i ngā mauhere kia kore rātou e hoki ki te whare herehere rā. Tēnei wawata o te raukura Waikato, mai rā anō ki te haramai ki te awhi ēnei ngā tāne take ki te hē. Te āhua o te whare nei, he tino whakahirahira ki te tautoko ki a rātou, ā, hoki a Tūrā ki te kainga. Nā te kaha o mātou, o te Pāti Māori, ki te noho i te tēpu o te kāwanatanga, ka werohia, werohia rātou kia whakatū ēnei momo whare. Hei te 14 o Hōngongoi ka noho ēnei whare hei kāinga mō ngā mauhere Māori. Roihana Nuri, Te Karere.